Baby boy, why are you doing me like this? It's okay now. How many round you wan come? How many round I wan do as how? Na till daybreak I carry you for only five round man don go. Now you dey complain so. Bros, for how much? You too pity me na. I be person sister. You too pity me. Look at my face. You no even ask me wetin I go chop. No loud am o. Oga, no be food be this na. Hello, Savage Queen. Tasha, baby. Hey! Aww, how you dey now, Lagos? You know say na here be headquarter na. Ah, money dey o. Money dey this Lagos. Ashawo market no dey move again for Benin o. The girl wey carry me yesterday, na 500k him give me o. As we come back from club, him come even sleep, he no even touch me. Tasha baby, e remain small. My money complete. I don run go do my yansh. Eh? How Benin na? Who Benin boys dey turn up? If you see wetin my eyes dey see for these Benin boys, especially those Akpakpava boys. Tasha, I don tell you make you come Lagos. Make I come Lagos? Where I go stay na? Ah ah, na you dey talk this word. Come na, you go dey with me now. I dey come this night. Savage Queen. Trouble. Darling, na new beginning for you be this o. As you enter Lagos so, everything go change. Me, I no fit wait to knack those celebrities. You mean am? See, You no quick talk now. Portable just comot here now. Me, I no want wahala, I no want Portable. Na Wizkid I want. Serious, sir. I no fit come. I no fit come for 200k. Tasha, this your friend wowo o. If I be man, I no fit carry this one. Na so him God take create am o. No be God create this one, na Amadioha. Before be that, you know say dollar don increase. I no fit do for 200k. Alhaji, see, if no be 1000 BTC, I no fit come. I no fit come, abeg. God have mercy upon us. Baby go go. How much be that? 200k o. God forbid o. If no be 500k, I no dey go anywhere, abeg. I no get person wey go go for that price o. I go go, I go go. Ah, Tasha. How far? Come give me the address. Tasha. God have mercy upon us. Come give me address, make we go. Tasha, stop that. Let's go, please. Where's the address? Let's go. Got it. FBI, open up. Tasha, how your face sour now? Wetin happen? Savage, you no tell me say na like this e be for Lagos. Wetin happen? Inside the 200k wey this man send for me, na 70k I take enter Uber. Both man dey tell me say Ajah road block. I no know how police take see Claro inside my bag. I no know who put Claro inside my bag. They collect me 80k. As I chop finish, see wetin remain inside the 200k. Jesus! 2k na im remain. That one no concern me o. Okay. Person wey we dey pay apartment give, him don come o. Na 300k each we dey pay give. You dey whine? You go try find your own come. Okay. Na you talk say I go dey stay with you. You no tell me this one. Just dey play, my friend. Anyhow you wan take do am, do am o. If not, you go drop your phone o. So. Jesus! Tasha! Jesus! Jesus! Tasha! Where you dey now? Like this, I dey Benin o. I even dey with Edo pikin, we wan knack. God have mercy upon us. Hey! Ah. Na so you be for inside house? No worry, Oga. If I remove my wake up and my wig, you go like me. Run o. My sister. Okay. You wowo for ashawo o. Who wowo today go fine tomorrow.